Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini i d-yuɣalen, u s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlileɣ ass-akini, imi i d-yuɣal srid, le direct, i ɣ-yettwakksen azal n 3 cchur, ɛla xaṭer imahat neɣleḍ i kra, neɣ yella-d kra i ɣ-yeffɣen afus. 3 cchur, wi akken i nkemmel neqdec yid-wen, nexdem-d tadwilt, nxeddem-itt-id mkul ass, nettawi-d lexbarat ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n la JSK. Nekni nxeddem leqdic indépendant. D acu, nḥemmel ad d-nawi wid akk iḥemmlen la JSK, ssukleɣ-id ar dakini, bac ad d-nawi, ad d-nettawi lexbarat fell-as. S lferḥ d ameqqran i ɣ-d-yuɣal srid akini deg Tizi Uzzu. Ass-agi dɣa, imi d tameɣra tameqqrant ara d-yilin gar-aneɣ, imahat ssaɛa neɣ snat, 2 swayeɛ d rrbeɛ exactement, gar la JSK akk d Lmuludiya, akken teẓram, Classico akken s-qqaren, xaṭer snat trebbuyaɛ yuklalen, ifazen, mačči d yiwen wawal i nezmer ad t-id-nawi fell-as. Ihi yuɣal-aɣ-id srid akini, rziɣ ɣer wemkan anda i d-wwiɣ kra n ttṣawer, gar-aneɣ kra n ddqayeq ar nnefṣ n ssaɛa, ad d-twalim l'ambiance deg umkan anda d-newwi yiwen n reportage, nesteqsa-d kra n yilemẓiyen i d-yerzan ar umkan. Nekni nxeddem-d srid akini bac kan ad d-nbeggen lferḥ-nneɣ imi i d-yuɣal srid. Ncallah, imi ara d-nuɣal taswiɛt, ad d-nawi lferḥ nniḍen, lferḥ nniḍen icudden ɣer rrbeḥ n JSK. Ncallah ad terbeḥ akken ad ferḥen wid ilemẓiyen i yettabaɛen akkit, ilemẓiyen d yemɣaren, aṭas i yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen n Leqbayel, ilemẓiyen inadalen n Leqbayel. Ihi, ad nuɣal taswiɛt s ttṣawer nniḍen, ncallah le résultat ad yeffeɣ positif. Bɣiɣ kan ad smektaɣ kra n yisallen kan akka srid, ihi ɣef Classico-yakini ara d-yilin gar JSK akked Lmuludiya. Timlilit ad tebdu ɣef 5:45 deg unnar umenzu n Nuvember, annar umenzu n Nuvember i mechuren tura, i mechuren s JSK. U diɣenni, timlilit akini ad d-tɛeddi di tilivizyu, la chaîne A3, ma tebɣam ad tettwalim dinna. Ihi, itikiyen bdan znuzuyen-ten di tṣebḥit-agi ɣef 9 d asawen, u timlilit ad telḥu seddaw ufus les arbitres, umi qqaren amezwaru deg-sen, neɣ le principal, Muḥemmed Saɛidi, ad t-id-ɛiwnen i les touches Ɛebdelḥaq akked wis sin Ciyali. Ma d le quatrième arbitre ad yili Tizizwa. Tizizwa, aṭas n lɣaci i d-yerzan, u aṭas diɣenni n wudmawen yettwassnen deg waddal, ladɣa win ddabex uḍar, ula d Ɛli Ben Ccix, Ɛli Ben Ccix i yellan d la bête noire nekni, la JSK, deg useggas n 70, yeɛni mi d taggara n 70, armi d 80, yelɛeb mliḥ. Ula d Ben Ccix, yezmer lḥal, yenna-d, yezmer lḥal ad d-yerzu, ad iḥḍer timlilit-agi. Akken teẓram tura, Ɛli Ben Ccix yettawi-d ɣef trebbuyaɛ, ɣef wayen, ɣef lleɛb i d-yettilin sya u sya. C'est un commentateur di yiwet la chaîne n télévision. Ihi, ass-akini ad tuɣal tejmilt diɣenni i yiwen imḍebber aqdim n la JSK, Ɛli Buha, yewwḍen leɛfu Rebbi, yewwḍen leɛfu Rebbi mbeɛd asmi i truḥ la JSK ɣer la Côte d'Ivoire, anda mbeɛd mi d-yeqqel yuḍen, yewweḍ leɛfu Rebbi 46 leɛmer-is, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-agi ad s-tuɣal tejmilt akken twulef la JSK tettarra tajmilt akkit i wid iqedcen fell-as. Ihi, akka ciṭuḥ ad wen-id-sɛeddiɣ ad wen-sɛeddiɣ kra n ttṣawer i d-wwiɣ zdat n unnar umenzu n novembre. Ad twalim, tella l'ambiance, l'ambiance d tameqqrant, nettmenni kan ileɛɛaben ad leɛben lɛeb azedgan, ma d imferrǧen, imferrǧen diɣenni ilaq ad ruḥen, ad ferrǧen, ad ferḥen, ad ficṭin, ad walin lɛeb lɛali, u ad uɣalen s lehna ar imawlan-nsen. D ayi fi nxeddem, ula d leqdic-agi nxeddem-it ɣef waya. Nebɣa ad d-niki anda ad d-nessefhem belli ddabex uḍar ilaq ad yesdukul leɛbad, ilaq ad tili tegmat, ad tili l'amitié gar leɛbad, mačči d asefsed neɣ d amennuɣ. Ihi akka, nefreḥ imi d-yeqqel srid akini, yezmer lḥal ad xedmeɣ srid tameddit, meɛna mazal ur t-nfetteḥ ara akkit i yemdanen, xas tessawlem-d ur d-ttɛedday ara tameddit akini, axaṭer mazal ttawilat-inu ur ten-heggaɣ ara akkit dakini. D acu kan, ad d-nawi isallen, u tzemrem ad d-tessiwlem, ur ken-nurejistri, ad d-tɛeddim di tedwilt i d-iteddun azekka, ma yebɣa Rebbi. Lmuhim, ad ken-id-xebbreɣ mbeɛd amek ara nexdem srid akini i d-yuɣalen, ad neqdec akkenni di leṣlaḥ d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar mbeɛd imi ara tfak temlilit akkenni n JSK d Muludya, neḍmeɛ, neḍmeɛ, ncallah ad terbeḥ la JSK, mi aql-aɣ à domicile ara telɛeb, yezwar-aɣ lḥal, u diɣenni acḥal ayagi nebɣa ad nwali le but n la JSK. Tanemmirt, ar tufat.